Jesus ingananku. Mual na mabaru disi, i ma pujionku. Simalemi Tuhanki, i ma pujionku. Paima sogot sahat ahu, iendehononku. Rupamu ale Tuhan. Di denggan ni basam dohot roham na tongtong mangiring-iring pardalanan ni ngolunami. Boi hami tolhas ale Tuhan sian ari naung salpu i sahat ro di tingki on. Naung tangkas do huboto ale Tuhan, di na marpungu do hami, pomparan ni ompunami Ompu Mangadar. Tarlumobi di hami saluhutna, saluhut pomparan ni ompunami Ompu Padang. Na marala ma inang jumolo ni alakmu. I ma natuatuanami, inanami, bapatonami. Na tongkin nai ale Tuhan, naung hubuka hami nangkin acaranami. Na naeng mulaon nai ma acara keluarga. Asa Ho ma tongtong na mangalehon di hami saluhutna pasupasu. Na pos do rohanami tu Tuhan. Ho na mandongani hami saluhutna annon di na mandalani acara, di na acara hami. Antong pasahat hami ma dame tu Ho, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Sesa dosanami na godang i. Amen. Parjolo tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala dilehon do hita hahipason, boi hita sahat tolhas di bagasan tingki on, di bagasan hahipason. Ompung, ndang tardok ahu ompung aha sidohononku tu ho. Huboto do ompung. Ho do ompung na pagodang-godanghon ahu saleleng on. Ndang adong dope ompung dijalo ho sian ahu na uli ompung. Alai boha bahenon ompung, on dope. Huingot do ompung songon dia saleleng on mulai na metmet sahat tu na magodang, ho do na pagodang-godanghon ahu. Unang mangarita dagingmu dohot tondingmu ompung. On dope ra na huboto. Alai tangiangku ma ompung di pudianmon. Asa dipasupasu Tuhan keluarganami. Asa dilehon di hami angka tamba ni habisukon. Asa marbisuk hami ompung. Di kampung ini, di kampung. Belum lagi ini masih ada. Selamat jalan ma di ho ompung da. Selamat tinggal ma di hami. Sude angka podanmi ompung manang na songon dia pe saleleng on. Ijangkon rohanami ma i dohot tondinami. Ingot do ompung angka podam tu hami. Ndang songon i di angka anggingku ompung mangadopi ho. Pala na holan ahu ba. Sude ma hami angka pahompu ma di ompung da, selamat jalan ma di ompung. Sai manghorasi ma sahalam angka pinomparmu. Ba holan i ma sidohononku ompung. Ba pangidoanmi ompung ba nga sangap be ho tu bona pasogit i songon engkelmi na i na uju i. Dipasahat angka tulangki do. Manghorasi ma su sada di ompung angka tulang tu sude pinomparmu ompung. Holan i do sidohononku tu ompung ba. Selamat jalan ma da Ompung da. Selamat jalan. Kita ucapkan kepada Tuhan karena pada hari ini kita boleh sampai di rumah mertua mengantarkan Ompung dengan keadaan selamat dari Jambi sampai sekarang ini. Jadi Ompung, selamat jalan Ompung. Mungkin Ompung, godang salahku tu Ompung saleleng on. Au pe minta maaf Ompung. Semoga Ompung ditempatkan di sisi Tuhan. Hami pe nang mulak tu Jambi, sai sehat-sehat ma Ompung. Sai mangkorasi ma tondi Ompung tu hami. Selamat jalan ma di Ompung, selamat tinggal ma di hami. Selamat tinggal untuk kami. Selamat jalan. Selamat jalan ya, Pung. Semoga Pung diterima di sisi Tuhan. Amin. Ya. Mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di Tuhan. Siala dilehon dope di hita di manogot on di ari na tiur, di ari na denggan, i ma na mangadopadop parsaurmatuaon ni inong on. Jadi sian au, inong, hela siampudan, sahat barita mansai boha ma na sidohononku, inong. Alai martangiang do au tu Tuhan, sai lam dilehon Tuhan ma di au hahipason dohot tiur ni roha dohot pingkiran, tarlumobi ma tiur ni pansarian, asa boi marmudumudum on solu ma pahompum. Ala naung parjolo do dialap Tuhan borum sian tongatonga ni keluarganta di ari 4 taon na salpu. Jadi mansai las do rohangku, boi pajumpang do angka tunggane dohot angka inang bao saluhut keluarga na pataruhon sahat tu bona pasogit on di bagasan hahipason. Sai anggiat ma dimulai pamungkaon ni acara keluarga sahat tu manimpuli adat parsaurmatuaon ni inong, sai dipasupasu Tuhan ma ulaonta sadari on. Selamat jalan ma inong, selamat tinggal ma di hami saluhutna pinomparmu. Mauliate. Mulai sampai tos ma Nga saut be pangidoan ni do, Mak, da. Nga pangidoan bapa itu, boru. Jadi, memang, Mak, sai sehat ma sude angka pinomparmuna, Mak. Sai dos ma angka rohana, Mak. Kesehatan do, Mak, da. Kesalahan nami, Oma. Ba, Oma, bisa lu, Oma, Oma, da. Sorry, Mak. Sai sehat-sehat ma hami sude pinomparmu, Mak. Ate, Mak, da. Toni ma ro, Oma, selamat jalan ma, Oma. Oma, da, nga tulus pe rohamu. Molo martelepon, kata-katai, rap tangis pe hita, rap mengkel. Anak huboto inang na dia, ndang adong. Hea ho mudur-mudur ke ho au. Aso binoto langsung da barato na mangabe be sotong na sirdi tu pardompakan do mampir na sawi ro. Ro hita tu mira, ro hita tu huta, ro tu sesune. Senu mudu tu irenang. Ro hita tu mira, bentukku do, pokok bentukku, air panas di oma, ini do seterjona di pulau, ya, baru elok. Na burju do ho ya, baru kami kan. Kita yang hidup, betul saya masih gorgoti, ate-ate do pusukku. Seperti kini on, tong do besok. Lumun do roha, atas roha, ya. Ini kamu tutup na, jadi Tuhan dia akan dapat betul. Kita yang na, di dulu, ya. Nunga be sude, salpu sude na di holsong mi na sai na di, aduh, mi Tuhan tu boru. Marsangkap be nangkin di tamu ning ro. Ale, boha ma be na, situasi na kondisi tamu sebenarnya. Usuru do boru ma dapot toko. Nang ro tu na pasa sada, amang pun marsangkap do ama, ini mau motori, na orang ngereng au, na bundu ini. Na tersolsola di boru mi. Bege ma habis. Ingkon pangkekon ma inang. Asu berengonmu. I do hatopotku di huigot tu boru. Tole. Mangkorasi ma angka turunta di dalan ma i paron. Boru bae ma dulu bikin itu. Tu memang dulu. Nunga sikop sude na disangkapi di roha. Nunga sulak ko inang lambung i Tuhan. Bahkan di parpudian i do nian. Asa anggiat ma nian hami saluhutna. Gendeng angka pinomparmu songon i marsada ni roha. Asa dapot tubu angka na uli angka pinomparmu di pudian ni ari. Asa rap ma di pungu ma angka tebe tu ginjang inang. Asa dapot apa mana lomang sude hami pinomparmu. Buntang itu buntang dapot. Memang di parboru na tu. Rap tarluha ma nang ala di pojok ni atas kita gitu. Ai, omat terakhir, hata parpudi tu ho inang. Selamat jalan boru inang. Sonang ma ho, ulak bumi Tuhanta Jesus Kristus. Amin. Hata parpudi sada. Angka pardenggan basa i mauliate ma di hita saluhutna, ala tongtong do di bagasan hahipason sude hita saluhutna na dison. Boi do hami oma marsada ni roha, gelleng mo sude mamboan ho tu son. I do holsomna saleleng on, boha do ahu sai nimmu do oma. Alai basa do Tuhan i, boi do hupaborhat hami ho mandapothon bapa tu son. Jadi oma, basa i boan ma hami sude angka pinomparmon di bagasan hahipason. Songon i angka tu pahompu saluhutna. Nga sonang be ho oma. Ndang adong be sipingkirhononmu manang na dia be hansit ni sahit ni nga be sude. Jadi sai boan ma hami oma di tangiang, sai mangkorasi ma ho oma di hami saluhutna. Jadi sai selamat jalan ma da oma da. Selamat jalan ma. Selamat jalan ma ho da oma da. Mangkorasi ma ho di hami. Mauliate ma di Tuhan. Selamat jalan ma inangku. Sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Nunga malum be sahitmu inang. Mangkorasi ma tondi inang di hami sude angka pinomparmu. Tung songon i pe inang, pahompum si Putri dohot si Mika. Ndang boi dohot inang, ala laho ujian inang. Ndang tarbereng ahu pahompum si Putri, ala na tangis do. Alai beha ma bingungku inang. Ujian do halak i inang. Sai mangkorasi ma ho di hami inang. Selamat jalan ma di inang. Selamat tinggal ma di hami inang angka pinomparmu. Mauliate ma di Tuhan. Oma, nga peak be ho dison oma. Sai boto oma. Mulai tubu ahu tu portibi on, ho do parjolo na hutanda oma. Sude do dibaen ho sangap pagulang-gulang ahu oma. Alai di ngolum mungkin oma, ndang tarbaen ahu na mambalas budimi oma. Molo tung adong kesalahanku oma di waktu di ngolum i, sai sampuhon ma i oma, sai ro hami. Di ngolum sai dongkon ho do tu ahu, Tuhan. Andigan do jouonmu ahu asa hudapothon bapak ni anakkonmu mandokkon bapa. Aha ma dokkon, ndang i dope panjou ni Tuhan. Songon i ma, nunga dapothon ho be bapa i. Songon ma ho, ida ho do hami angka gellengmu. Dos do rohanami ma mambuat ho. Asa boi didapothon bapa i. Ma, molo tung pe adong kesalahanku ma di ngolum, di ngoluna, di waktu di ngolum diida ho kesalahan ni gellengmu on. Sai unang ha, dia be sai dimontoi ho ma, sai mangkogasi ma tondim di hami gellengmu. Dokkon ma, patulus ma langkam mandapothon Tuhanmi, anggiat dijalo Tuhan ho di sisina i. Sai mangkogasi ma tondim tu joloan on. Di angka pinomparmu hami sasude, Oma. Selamat jalan ma, Omaku na burju. On nama terakhir, Oma. Selamat jalan ma di Oma da, selamat tinggal ma di hami. Inang. Oh, Inang. Au mamadian. Ro jongjong dison, paruparuku di bagasan tingki on. Mamadian do nian panggoaranku ala si Nelian, didok ho Nelian. Oh, Nelian. Ah, si Nelian didok ho, Inang. Ndang Nelian, mamadian do. Jau. Eda dapotan berlian do, Inang. Dapotan. Ibu. Asa mangihut do di ngolu tangiangku na. Tangiangku na, Inang. Sehingga dapat tangiang do hita tu Tuhan i. Pasahat pangoluanmu di hatuaonmu, Inang. Inang. Mura do pesanmu tu ahu. Mura sinusulu pesanmu tu ahu, Inang. Ingkon parhundul na bolon do ho, Inang. Mangaji ho di angka hal di elat ni munu ta, bahasa di foto ayo pokokni. Bolon, Inang. Na boi pangantuanku. Rohku na songon dia, rusakku. Mulut aku. Alai di usung ngolum do, seleng marsigurut do rohku. Inang. Rap martangiang hita marende. Ai do kenangan terindah do. Anggiat tong borngin hutarik sada lagu. Olo gabe berganjang-ganjang endenta. Songon i hupahuhumi, unang sai barbae be, nopa, nopa, unang sai ningu be. Ai do sibaendahanmu. Marhorasi ma salam, Inang. Asa sude pudi-pudianmu on, sada roha sude pomparanmu on, do angka pangkulutan, do angka parsalisian sian hami saluhutna. Asa sada nami tu pudian ni ari, Inang. I ma tangiang nami lumobi tu Tuhan i di bagasan tingki on. Sada pergumulan na besar. Gitu. Masih lalu di holsoku, di ulu. Sada roha, di ulu. Di mana, jadi, ada si pertanian, Bu, Inang. Di waktu animo, tidak pun, Mak. Sian, nomor sahit dari sisi hukukku, boha si Dian, boha si Roy, boha si Nopai, hukuk na pun parasa hukuk. Boha ma kabar terakhir, boha si Dian. Nunga sarejo, puji Tuhan, tapi kabar ini kan, kau pada di suku, ma, abis. Amang, las ni rohangki. Terakhir kenanganta. Jala borhat hutinggal buku di sai manoso amuna, alai humanuntun amuna. Selamat jalan ma tu ho, Inang, Ompung. Boasa songon i burju tu adat, ya urus ma. Olo urus ningku. Ningku pe urus itu, Inang. Mangurus so, asal olo hota. I ma, Inang. Dia si roha ni Tuhan. Dapot pasu-pasu angka pomparanmu saluhut, tarlumobi si Dian, si Roy, si Roy na di bagasan perkuliahan, Inang. Na Tuhan, sampai lek Tuhan i, sai tiangmon, dapot ma angka na uli na denggan, olo angka silas ni roha hami pomparanmon, tarlumobi Dion, anakmu, si Anton, margogo do ahu. Pasu-pasu ma keluarga nami. I ma, rohanta tu pangarantoan. Sian na dao ma tatap hami, Inang. Mangkorasi ma sahala. Ditumpang Tuhan ma sude. Pasu-pasu ma angka pinomparmu saluhutna. Selamat jalan ma tu ho, Inang na burju, simatuangku. Selamat tinggal ma di hami. Tuhanta Debata ma na mamasu-masu hami. Sidohononku do, Ompu Meri. Di na sabayo on, leleng do ho tinggal di jangku. Mungkin sering do hita marselisih. Alai sude na i na songon i na denggan sude. Siala ni i sidohononku tu ho, godang do angka hata mungkin na so dihalomohon ni roham. Salpuhon ma i saluhutna i sian bagasan roham. Angka na uli-uli ma paingot-ingot. Pas mungkin na jumpang ho dohot bapa. Angahon ma burju-burju do saluhutna gellengta i, saluhutna pahompunta i. I ma dohononmu, ate. Jadi, bagus do roha ni pinomparmu, sahat do ho songon na pinarsinta ni roham. Dao do Jambi tu bona pasogit. Alai, ala dos do tahi ni angka gellengmu, borum dohot helam. Sahat do ho tu bona pasogit tu Simamora on. Ala ni i, borhat do hami sian bona pasogit on manopot tano parserahan i. Jalo ma tu Tuhan Debata, asa tulus sude angka langka nami, dipas-pas hami di tano parserahan. I ma sidohononku ma tu ho, mangkirap ma ho sian na dao tu hami angka pomparanmu. Selamat tinggal ma di ho ma. Selamat jalan ma di ho ma. Selamat tinggal ma di hami. Marsogot ma na denggan, borhat ma hami sian bona pasogit on menuju tano parserahan i. Sai anggiat ma asi ni roha ni Tuhan diramoti hami saluhutna di bagasan hahipason dohot asi ni roha. I ma tona na tolap ho ma, ia pahompum. Ala mamereng angka situasi mari marsikola jala si Dian, karejo do, ndang boi dohot. I ma sidohononku tu ho, so tung digora-gora ho be ate ma ate. Sonang ma ho di lambung ni Tuhan Jesus dainang, molo adong kesalahanku dainang, minta maaf au dainang. Selamat jalan ma di ho dainang. Jadi, au, anakmu, sude pangidoanmu i tu hami, songon na nidok ni ate dohot ompung. Nga marsada be sude hami gellengmu. Mambuat bangke ni sian tano parserahan on tu bona pasogit on. Alai adong ma pangidoanku. Molo tung didok ho angka pahompumi manang pinomparmi, so tung dibaen ho di bagasan parsahiton. Molo tung adong pangidoanmu, samparmiti on baen ho da, manghorasi tondim. Coba da, asa hipas-hipas sude angka pomparanmi Tarlumobi angka pahompum na so boi ro na manuluhon. Na sonang be ho. Rap dohot Tuhanta i ma tu disi, ala paragama Kamis do ho, parminggu do ho, paragama do. Maka jadi mangkorasi tondi. I ma pangidoan nami. Jadi i ma pangidoanku tu ho amanta. Molo tung adong angka didok ho angka pahompu i, songon na masih ho, songon diganggu ho. Sian parnipion baen. Jadi di na mulak pe annon hami tu Jambi manang tano parserahan i, mangkorasi ma tondim di hami. Jadi selamat jalan ma, Ama. Di ho, selamat berangkat ma annon hami tu Jambi da. Jadi songon i ma, marhaposan tutu hami di sude. Jadi tu au do, au ma si Lusi. Huingot do sude podanami, Oma. Manang pe hami. Maklum do ho disi angka keadaan nami, Oma da. Ndang boi tarlupaon au sude podami. Apalagi si Tasya, si Kevin, ya, si Lusi, martangis-tangis pe dia, Oma. Ndang salpu-salpu ma inang da. Makasih betul di Oma da. Selamat jalan ma di Oma, Oma beside me. Selamat tinggal ma di hami ate. Ala dilehon do tu di hami hahipason. Dimulai moti anu. Nangke so pungu hami sude angka pinompar dison. Jadi sian nonon nini pahompu sude boru dohot helam. Na songon i hami anakhonmu na parumaen pe. Di pahompumi sude na angka na so ro dison. Angka tu na raha i pamorhakon sian Jambi. Marpungu do sude mangkalengi ho. Alai, Oma, angka pahompu i angka di parsikolaan, ujian, angka na karejo, Oma, ndang boi tartinggal, Oma. Alani do, Oma, ndang boi sahat bona parsikolaan. Jadi pangkorasi ma sahalam tondi tu sude pinomparmu, mulai sian nonon sahat tu hami angka ianakkonmu. Mangkorasi ma sahalam da, Oma da. Molo tung adong pe angka kesalahan ni angka hami sude angka pinomparmu, salpuhon ma sude sian roham asa sahat ho tu disian Tuhanta i sonang ho. Ate Oma, pajumpang ho dohot bapa. Songon na nidokmi, nunga ikhlas hami. Sude di parlahoan Oma na pos do rohanami. Tuhan i do ho. Sian Tuhan i do, Oma da. Jadi ramoti sude angka pinomparmon. Ate. Nah, jadi sidohononku tu ho, selamat jalan ma di omakku. Selamat tinggal ma di hami sude pinomparmu saluhutna, Oma da. Mauliate ma sidohononku. Jumolo mandok mauliate hami tu Tuhan i, ala dilehon Tuhan do di hami hahipason sian parjalanan sahat tu na pasogit on. Sude ala ni denggan ni basa ni Tuhan tu hami. Inang, nga ro be au parmaipuboru tobi. Na sidok ho do ingkon di jolo ni anakmu Ompung Meri do, inang, ingkon tu Batalik. Laos tu dia be do ingkon tu jabu ni parmaipuboru tobi do. Nga sahat be inang cita-citami. Nga tulus be inang parmintaanmi inang. Olo ni tong inang marhua tu jolo laos tu suruga do inang do. Hape nga dijalo Tuhan i inang. Pos do rohangku inang ingkon di Taman Firdaus do inang. Sahat do inang tu Taman Firdaus parmintaanmi inang. Nang pe saro inang sude angka pahompumi inang. Alana di dalan karejo do inang, di parsikolaan. Pos ma rohami inang. Hami sai porsea do hami tu Tuhan inang. Sai didok ho do tu au, sabar ma ho boru Tobing, manganju anakki, ninna ho do. Sabar do inang, pos do rohangku tu Tuhan i. Alana au margareja do Tuhan. Adong do huingot firman Tuhan, Amsal 16 ayat 3, serahkanlah seluruh kehidupanmu kepada Tuhan, maka Tuhanlah akan melaksanakan seluruh perbuatan. I do inang sahuthon, makana ingkon sabar do hami inang. Dohot bapak na pos do rohangku inang, sabar do hami. Selamat jalan ma di inang. Selamat tinggal ma di hami angka inong. Ngalami ho inang, maninggalhon hami sude angka ompu. Sian dia ma tutu, inong, mida lo Tuhan ho, kata sian mulai. Na sai lima pe, tinggal di jago ho inong, lapo sasahi, sai hurut lo Tuhan ho, sai lima kami Tuhan i, tahu lagi, sagal ulat tadi, Tuhan. Alai ma jalo Tuhan i be, pandodia baru sahitmi. Songon i be do, tu lalong pe angka hatangku, hata ni pahompu, na sara tu ho. Sai salpu i, i do sian bagas roham. Sai pasti na kopi tu hami do angka pinomparmu sude. Asa lam bari do goarmu Ompung Bere tu joloan on. Bulu adong pe do angka na huhurangi, ulang sai baen di ho, salpu ma i. Sude. Ba selamat jalan ma ho inong. Ba selamat tinggal ma i hami angka komus. Parjolo sahali, mauliate hita tu Tuhanta pardenggan basa i, ala denggan basana do asi ni rohana. Na pataruhon inang bulan on ro sian tano panerahan i ma Huta Jambi. Mauliate hita tu Tuhanta sian bagasan rohanta. Songon i ma di ho inang bulan. Inang bulan na au dakdanak situtu dope didapothon inang bulan. Ndang na mantap burju tu sadari on. Apala sai ma roha-rohamu da tutu. Boru mestur sai do inang bulan. Di bagasan tingki on, tung mandok mauliate gomos do hami tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala dipatar do asi ni rohana do angka ibotongku dohot idangku dohot anggiku laho mamboan ho inang bulan tu tano mora pasuguton. Siala ni i mauliate tu Tuhan. Songon i ma inang bulan. Di bagasan manogot on, di parnangkok ni mata ni ari on. Di pudianmu inang bulan, tu sehatna ma hami sude angka pinomparmi, tu gabena tu horas, tu bisukna angka pahompum. Jadi selamat jalan ma di ho inang bulan. Ba, selamat tinggal ma di hami angka pinomparmu. Horas. Buat ompung, hami sian Dolok Masiun Tebing Tinggi, ilana ma au Sihombing, mungkin udah-udah semua nandau. On dope ro tu mana-mana. Horas ma di ho. Jadi, ama perwakilan sian Ompung Abram. Mendiang, ngalabes ma tu aku. Jadi, ompung, baik. Botang di tonga ni jabu on. Anggiat ma diterima Tuhan Debata. Ompung di tonga tangan siamunna, songon i ma hami, nian angka na pinomparmu angka na mangolu di tano parserahan on, sai hipas-hipas ma hami tu joloan ni ari on. Jadi songon i ma hata sian au, pinompar ni Ompung Abram, Tebing Tinggi Dolok Masiun. Jadi mauliate ma di Tuhan. Jadi tutu, mauliate ma. Tarlumobi ma tu Tuhanta i di basa, tarlumobi di tingki on. Boi dope hita marpungu dison. Songon i do ompung. Molo pingkiran do di parngoluon, merasa terharu manang hebat do dirasa. Boi dope iba marsada do ompung. Molo sian segi umur mungkin ndang tolap be sebenarna, alai di taon 2013, disi ma na pasti hudapothon ho ompung tu Jambi. Mansai godang do hata poda, hata pasu-pasu na dipasahat tu au sandiri. Ndang hutangihon saluhutna, alai basa ni Tuhan i pasahat ho do tu au. Sehat do hami mulak sian i. Sehat do nang pahompu boru. Hipas hami saluhutna di parjalanan nami. Das on ma mungkin na terakhir bulan na lewat, saminggu na lewat berarti telepon do memang hita. Dihipas-hipas ma hamu sude, pinompar muli muli. Mauliate ma di Tuhan. Sai tangiangkon ma. Asa lam hipas hami saluhutna pahompu. Selamat jalan ma di ompung. Selamat tinggal ma di hami pahompu. Songon i ma. Hata pardenggan basa i na mangalehon hahipason di hita dohot gogo, i ma na baru-baru pake na tuatua on. Jadi songon i do ompung. di na marujung ngolu ho di angka na ari salpu i. Sabotulna lungun do roha ni ompung. Ia ma dohonon, ba tung leleng hita na so hea jumpa. Harap hian sonari roha bisa mangulahon jumpa dohot hami, alai i ma roha, i dope angka pomparanmu, hurang dope angka pansarian, siala ni ompung, uju di ngolum, sai anggiat ma marhite tangiangmu dipasahat sude angka pasupasu i angka tu pomparanmu tu joloan ni ari on. Asa angka dapotan angka pasupasu parsaulian saluhutna angka pomparanmu tu joloan ni ari on, tarlumobi angka halak huta dohot angka pahompum sudena. Selamat jalan ma di ho ompung mandapothon ompung doli, selamat tinggal ma di hami. Hami pasti kion mandok mauliate tu hami pinomparmu, tu amanta pardenggan basa i. Ala dilehon tu partingkian tu hahipason, boi ho hupaborhat hami di bagasan las ni roha, di bagasan hahipason. Tarlumobi ma di sada ni roha ni angka uda, tu angka na boru sian Jambi, boi ma sahat tu bona pasogit on. Ompung, di partisahanta manang di hata parpudi tu ho di parboruonmon. Pangidoan nami, tongtong ma hami angka pinomparmu na tinggalhonmu di bagasan hahipason, ditambai Debata habisuhon, ditambai Debata angka pansarian. Di bagasan tingki on ompung, ia ompung, ompung Pulson. Di bagasan parsarian ompung di mana? Rumah sakit di mana bae. Jadi na laho berarti au so permisi di mana? Baru bang laho, lama momen di mana? Operasi ma ompung. Pangidoan nami na ipas ni mana. Naeng ma nuaeng di tingki na mangihut, boi hami muse pajumpang, manang boi hami pajumpang muse di bagasan hahipason dohot las ni roha. Sai naeng mangido hami tu hamu angka ompung nami, naporas nami, angka sada ni ompung nami, sai anggiat ma di pudianmuna angka jolma na marpingsan hami, jolma na sibulan hami, jadi jolma na boi marguna hami di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni masyarakat. Songon i ma angka pinompar nami saluhutna dohot angka pahompum, tong ma di bagasan hahipason. Jadi siala ni ompung, songon hata parpudi, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami angka pinomparmu. Jala naeng ma nian lot di bagasan tingki on, di parboruon on, naeng ma dipasupasu Tuhan. Anggiat ma angka ulaon na naeng sitapatupa di bagasan tingki on, di bagasan sadari on, naeng ma gabe sangap di Tuhanta pardenggan basa i. Mauliate ma di Tuhan i di bagasan manogot on. Ala asi dohot holong rohana boi hita marpungu na naeng pasaehon ariari ni inang on. Inang, na burju do ho inang, ala anggi da burju lebe ni inang da. Di pudianmu inang, sehat ma sude pinomparmu. Lumobi ma angka anakki. I ma angka pahompumi da. Tubu na ma ni Meri asa ro sude angka sirongkap ni tondim da inang da. Di pudianmu inang, pintor ro ma rongkap ni tondin, nga angka matua be angka anakki dohot angka boruki da inang. Sude angka pinompar nami saluhutna di tano parserahan inang. Sehat-sehat ma di pudianmu. Ai rumah sakit nuaeng. Ama Daud, anggiat ma angka hamu ma mambuat sahitna i. Sai sehat ma ibana inang. Na matua ma i patua ningku do nian. Alai ndang boi lomo ni angka na matua da inang. Di pudianmu inang, sehat ma anakki da inang. Unang sude sipingkiran nami da inang. Inang, na burju do ho tutu. O, lopo do inang ho tu hami. Laho do tu Jambi na masa i tu Betani. Sai burju ho inang. Sai huingot inang. Dabi. Tu angka pahompumi da inang. Inang, tuju ma Tuhan i. Sehat ma hami. Jolo ni jolo ma ho inang. Parpudi ma hami da inang. Mauliate ma di Tuhan i. Sehat ma hami angka sude pinomparmon mulak tu ari marsogot. Sehat-sehat di tano parjalangan i. So tung manaek na hiti hamu angka na matua. Sehat ma hami saluhutna. Songon i ma da inang da. Tuju ma Tuhan i tu surgo i. Songon i ma da inang. Mauliate ma di Tuhanta. Ala boi hita marpungu-pungu di bagasan sadari on, di mana naeng sai ari-ari ni hajolta pada tingki on. Di ho inong, nunga didapothon ho be Tuhanmu. Sonang ma ho di lagu ni Tuhan i. Tangiang ho, sai ipas-ipas hami sude di pinomparmu. Tarlumobi angka di hami, molo tung adong di bagasan parsahiton nuaeng angka pinomparmu. Asa sehat ma tu joloan ni ari on inong. Sai ipas hami sude. Asa marlas ni roha hami sude angka pinomparmu. Ia molo salah ni Tuhan. Horas ma muse dari hami. Inong, sahat ma ho tu siamun ni Tuhan i, ipas ma hami sude pinomparmu. Selamat jalan ma di ho inong. Tinggal ma di hami. Melayani Tuhan. pomparan ni inang nami on Tuhan. Mulai sian tano parserahan i, pargogoi nasida Tuhan. Lehon pingkiran na torang. Marhite Tondim Tondi Porbadia, lehon dame, asa mardame hami di ruduk ni na marhahamaranggi, di na laho pasibukkon ariari ni natuatua nami on. Dohot manggarar adat marhite tamitami ni natuatua nami on. Tu dongan tubu, aleale, boru, nang songon i tu hulahula nami Tuhan. Tiroi mulai sian na mamungka manonga sahat tu na pauli. Hulahulanta mambahen tangiang paborhathon natuatuanta on asa maralaman. Oke. Dang i, i ma kesepakatan. Muna nunga dison pe hami hulahulamuna Lumban Toruan dohot Silaban laho manangiangkon namboru nami on asa maralaman. Mardos ni roha ma hita, jala mardos ni roha asa martangiang hita. Martangiang ma hita. Tuhan nami jala Debata nami, na hutanda hami jala na husomba hami, marhite Jesus Kristus sihophop jala sipangolu hami. Di bagasan manogot ni ari on Tuhan, mandok mauliate do hami na pungu on tu adopanmu. Siala pandonganonmu dohot pangiringiringmu di hami Tuhan, sahat hami tolhas tu alaman ni namboru nami on, i ma amangboru nami marga Manalu. Tuhan, di na laho maralaman ma namboru nami on, hombar tu adat tradisi habatahon nami. Lehon ma ari na tiur, ari na denggan, puti so haleaban, sonang so hariburibuan Tuhan. Paborhat ma ibana Tuhan marhite huasom dohot hagogoonmu. Marhitehite Jesus Kristus Tuhan nami martangiang hami tu Ho. Amen. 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 Pasahat tangan. Pak na siap, Pak na parjolo, kan? Pak na parjolo. Ya, angkat. Yang dua ya, gua kursi. Taruh dok lah. i ma pujionku, paima sogot sahat ahu i endehononku. Debata Jahowa Amanami na maringanan di banua ginjang, nang hutanda hami Ho Tuhan marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mandok mauliate do hami Tuhan tu adopanmu di manogot ni ari on. I ma siala dilehon Ho di hami ale Tuhan hahipason. Boi hami marhahipason tolhas tu pogu ni alaman on. I ma na marsalahon ale Tuhan na dialapmu sada ina sian tongatonga ni huriami, tarlumobi ma sian tongatonga ni keluarga on. Siala ni i ma ale Tuhan diparsinta roha ni bona ni hasuhutonnami do di bagasan sadari on. Nang di bagasan sadari on tarhononnami inanami tu inangan parsatongkinan i. Siala ni i ma ale Tuhan pasahatonnami ma tu Ho ulaon on tarlumobi ma bona ni hasuhutonnami. Asa tongtong lehononmu di nasida hahipason. Suang songon i tiur ni pingkiran ale Tuhan. Asa marhahipason nasida di angka na mangulahon siulahononna. Debata Jahowa Amanami, suang songon i ma ale Tuhan, pamili nang sisolhot undangan ni bona ni hasuhutonnami. Na so haru tolhas dope tu pogu ni alaman on. Tongtong ma tu Ho pasahatonnami nasida asa patoronmu di bagasan hahipason. Suang songon i ma ale Tuhan, di na marudut dope annon angka ulaonnami. Di angka raja parhata na naeng mandok angka hata pasupasuon tu bona ni hasuhutonnami. Tongtong do tu Ho pasahatonnami nasida asa Ho na marhuraja di roha dohot pingkiran nasida. Asa tongtong mardalan di bagasan dame dohot lomo ni roham. Asa gabe hasangapon i tu adopanmu. Debata Jahowa Amanami, suang songon i ma ale Tuhan di dosa pangalaosionnami. Mangido jala mangelek hami tu adopanmu asa jumolo hami urasi sian i. Unang alani pe taramba pasupasu na naeng silehononmu dope tu hami. Martangiang hami holan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hita olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen.